Ngifuna nje kubuta laba labathanda ukukhuluma njengami. So I want to begin with the question ukuthi if you were to describe your relationship with your father in one word, what would it be? Cela volunteer usasele ama microphone abe mabili, awuthi ngoba maningi, ngoba maybe I won't allow six, I'll just allow one or two questions. One male, one female. If you were to describe relationship with your father in one word, what would it be? Fundis, all protocol observed. Ukhona lifuna ngiphendule solo saphethe mic. If you were to describe your relationship with your father in one word, what would it be? Kude lofuna kuphendula. Angifuni iphendule labase Let's Go to Glory kuqala, ngibona wafaka nje. Ngifuna laba la ekhaya ePentecostal. Yes, ma. Non-existent. Non-existent. Can I get another one? Non-existent. Please pay attention. Non-existent. Yes, ma'am. Unavailable. Unavailable. Can I get two males, because these are two ladies? Machita. Khulumani bani, ngifuna vele livele libhodlako. Lezi ho. The Yes, sir. same, unavailable. The same, unavailable. Last male, last male. Oh yes, nika sisi akasi male because it's female, yeah. Mnikeni. Oh, aqale aka so umukelani mina ngoba ngabe ngawukhulumile phela. Ngabe mo ukhuluma abesayiphethe mnika khuluma. Akasifuni. Kuyatitoya. Kuyatitoya nesontweni. Iwe. Switch on the microphone for now. Switch it on. Complicated. It's complicated. Okay. It's amazing. Amazing. Yes. Thank you. Asibashayele intanda bonke. Let's just give them a big hand of applause. So when I was preparing this session for the session, some of you may say nibavile lama gamos. Ukuthi we how many we, okay, singisi. What, okay, let's change. What did you note about the responses? Siqale lapho. What did you note about the responses? Majority of them were what? In nikhuluma ngasithi quiet. Majority of them were negative. Only one positive. Now, others in my studies would say confusing. Others would say strong. I have a strong relationship with my father. Others would say absent. And another one that I met said it was a very painful relationship that I had. I asked the person, "What do you mean painful?" What's me painful means that every time I saw him, I was judged and I was beaten for things that I didn't even know about. So it was always pain, pain, pain. Such that I don't like my father and I never liked him. So whatever your answer may be, you are not alone. Today we'll talk about something that hides in the corner ngifuna emakona of our hearts. The relationship between fathers and their children and how it affects our minds. How it affects my emotions ethu. And our theme lenginikwe kule poster is "Dear Dad, Healing the Silent Wounds and Writing Our Mental Stories." We are exploring this through three lenses. Fake three wetindzawo. Fake psychological, behavioral, and biblical. We will see how God does not waste pain. God will redeem pain. Never, ever has God wasted pain. Now, mhlambe mfana sekhaya, let's go to slide number 2, "Dear Dad." Lecala nga "Dear Dad." Let me tell you about Clement. Ngubani Clement? Let me tell you about Clement. Ngubani Clement? Labanye abantu singubani Clement, awukane invite bani la. Let me tell you about Clement. Clement was a bright young man. And ngibhala amabombo ukuthi was. Because it could be good nyalo. I'm turning 50 this year. I might not be as bright as I was when I was younger. I was a bright young man. At school he excelled. At church he volunteered. And fortunately for me, I grew up in an environment where gogo wami abesesabatha. Make wami ase Anglican. So ngafundza ngabhajatiswa ngaseva. Ngingakamati Jesu. Ngabhajatiswa yabona lobhajatiswa lo ngingakamati Jesu. But something always pulled me back. And I really speak about this, ninhlanhla ngikhuluma ngoba nisesontweni. I really speak about how I was pulled back by a deep yearning to hear the words, "I'm proud of you, my son." From a father who never said them. From a father who was never there. Khona uthi absent, khona lokuthi non-existent angithi. So mina I grew up raised by a beautiful young lady by the name of Thandi Nomthandazo Agnes wakaZulu isibongo sakhe. She raised me and my brother single-handedly without the assistance of a father. Right. So when I grew up in the environment ngakhulela ekhaya lekuthiwa kuse ekhaya kithi kuselushikishini. Now I grew up thinking elushikishini kusekhaya kithi. I mean, ngisho was thinking because that was what was enshrined in my spirit. I knew no other home except for Lushikishini. La kuthiwa ngikuphi kini esitifiketini sami nje nawuhla isitifiketi sami sibhale ukuthi ngaselushikishini. Leni because that's the home that I knew. That's the home that actually raised who I am. Now I'm raised ekhabo elushikishini kusekhabo make. Later on I discover ukuthi asiko nasekhabo make kusekhabo make wakhe. You see the story. So I was raised ekhabo make watalelwa esikhwahlandi. Sibongo sakhe okay maybe ngoba niya record ngingasisho. WakaZulu sibongo sakhe but she had a different surname. Nakabuya alethwa la kaNgwane ekhaya wase adopta sibongo sala ekhabo make wakhe. So ngakhula ke mina ngakhulela kuloyo nyaka nyaka leyo. It wasn't bad. Bebangangi isigcila ngangalima emasimu ukuthi ngiyabosheliswa angiye esikolweni. Everything I did, my grandmother loved me. She died at 93. Loved me very very much. Actually wangibambela ngangena esikolweni wathi ngisemncane ngoba ngangimuthe kakhulu yabo athi gogo ngeke kulunge ukuthi utawulahleka la emene la esikolweni nomntwana ngaze ngangena kuna 7 kanti bengidona kuna 6 wala gogo ngangena kuna 7 esikolweni wangibambela ngabe ngine PhD nyalo but ke gogo yathi bogogo so le story ngingixoxela ke mabomu so ngikhula you are raised in that environment and you appreciate all of the deficiencies that you find in that space kangangoba you are called Nkosinathi is my name Mbonelo N Muslim kulesi la isicala Nkosinathi igama lami so igama lami ngiNkosinathi ngathiwa ngiNkosinathi ekhaya ngumntwana Thandi ngumntwana nomthandazo ngumsawo nomthandazo. But when that happens, you grow up and your name eventually then disappears. You end up being umntwana Ntombi rather than being Nkosinathi, right? But then bomalume ngalosi bomalume la ekhaya lekhaya ke la bengikhulela khona bebanatha strong, very strong bebanatha strong ayemandi bebanatha strong emambawu kunathe kunathe kathe wonke umuntu la khona ngithi wonke umuntu niyathi sokuthini sokuthi bonke beba ekhaya banatha ngoba niya record but kunathe wonke umuntu bese usingakhisimuzi lasebanathile bese labacumbelene bese bayalwa bangalwi ngemlomo balwe physically lo minyaka lomnye wabomalume walahleka kungikhisimusi wahamba bahamba namake bahamba ampheletela baya esipotini lesidvumile kuleyo area nasebabuya ntsambama sebabuthelile sebahamba bafuna yabona muzi uhamba uzayitela bahamba ehlathini kugomba ekhaya nake mamalume asimlume hey ngisafuna achithe emanti ngeke make emecele kwamalume ngachithe emanti angizivothe funa mele lapha khashana bucalu achithe emanti malume abathe makumele hey akasamboni malume malume wasakachithe emanti nakaceda kuchithe emanti wavele waqonza leli kabheke khona wangena la ehlathini wabathe makumemeta yamemeta akekho umuntu wahamba wayekhaya nakafika ekhaya athi gogo uphi isibandanyana hayi akekho mina bengihamba naye wasuke emachithe emanti athi gogo kude ke lo lalayo la khaya umfana abangekho kuthunywa bani kuyofuna lo baba lo lahlekile kuthunywa thine. Besibafana le saphuma ke usuku ke saguduka emahlathi akamashaya inyoni sehla senyuka samfuna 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 sabuye ekhaya asimboni wathi gogo kude lolala ungakamtholi buyelani niyomfuna. Samfuna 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 sabona ukuthi no nasingayagogo nyalo gogo utasitosha sala lesibayeni. Kuze kuse. Nasivuka ekuseni aqhamuke lo nkabi uqhamuka lapha ngesheya lishetha ugcoshe limhlophe ligwele litsaka lithe fihli litsaka etela kafika bamntu ubuya gogo uyathetha wehla ubuya pha ebusuku asikala lesifuna nawo. Yathi wathina kaphendule wathi udukiswe dibhongo. Ngilelo langa ngava wakhona ukuthi nangake ngiyinathe tshwala mina ngaba ngiphile nhlobo. How can a big tall man athi udukiswe dibhongo alahleke afunzile adukiswe dibhongo? Base bangitshela ke cha vethi ikhona kule mbamba ledibhongo kule area nani niyadadi ka ngifuna ukukhuluma ngedibhongo kini kuba nani niyadadi. So I grew up and I hated alcohol from the beginning. I just felt like you can't be educated as this guy and then uthi udukiswe dibhongo. So I grew up in that environment. Make wasuyathayima nakabona ukuthi sekunongena isikolo wangithatha ngengane wangimisa ekhabo baba. Ngithandayo ngikhuluma ngaClement angithi wangimisa ekhabo baba. Angifike ekhabo baba make angathi umuntu ekhabo baba mina. Ngathi nje makwami sekhabo makwami. Afike make angishiye kusaxoxa nabogogo bangene emotweni bangishiye. Nami sithi nhla ngibona imoto yoshobela etulo. Ngisele in a place that I knew no one. Ahlala a whole week. Uthi gogo nakayixoxa gogo Elizabeth uthi ngangivuka ekuseni abadla abantwana lengingabadi ngihlale lapha ngibukelela kushobele khona le moto engathi tawubuya ziyabuya ngalesihlanu ke go wabuya ngakwasithatha sihamba saya esikolweni. Sengiyabuta years later, why did you leave me there? Wathi make I wanted you to know your identity. I wanted to know your identity, whether it's nice or not nice, but I want you to know where you come from. Imsuka yakho usuka kuphi? Bobani bakini, bogogo wakho bobani, hlala babo wakho, bo anti wakho bobani. Uto appreciate lokuthi waze wathi nase kukusukile. Uhamba ubuyele kuphi? Kini. So his dad, Baba Clement, never provided, was never there emotionally. He was absent, but he was present. Leli hlobo labo present, absent fathers. As a result, Clement spent years seeking approval from people, burning himself out to feel worthy. This is not just his story, but this is a generational story. All of us here have a story to tell about where we come from, what our fathers did, what they did not do. And we sibancane because of loss of identity and loss of the love of our fathers. And it's very important, by the way, I'll explain. At least I've got my students here, aka social work, angathi wabaphasile. Ngingathamba ngiyomaka sola kusasa, bahlahle emehlo lapha. Le ngifuna niku-understand ukuthi this is a story that is very common for our children. Unfortunately, it's a phenomenon that's popular in the African settings. Where kulamalanga nje siphila kabuhlungu, hlala ngibabuka nawo abosamu bafake tibuko ukuthi bayoshada emadoda lakhuliswa lakhulele ehlathini njengesagila. Can you imagine being married to a man who was never raised by any parental guidance? Azange afunzwe umuntu, akakwati ngibabe, akwati kubona make, ukhule atendela tintfo. Uyakushada ke wena. Wena uyafika nale attitude yakho kuthi uta likhishi linjani uthi ekhanza kuhlinile. Uze uyafika uhlahle emehlo wena kuphe khanza phekile. Uze uze ugazekela ukhanza anile. Uthi ayinathi ayinekaba ayino kanje lisheti lakho. Uyabona? Tobela ukuthi yothu lentweni ye-independence. Bese niyabona ukuthi nembala batali bayazingeka, because if we live in this environment, we are going to marry boys that have no values, no morals, have never been parented or taught. Ngoba iBhayibheli esonto lithini? Lithanda uyihlo nenyoko ngoba kanjani? Towenza tini? Suku lakhe emhlabeni lolote uyise nenyoko ke. Lolo ngazange kumuntu ke yena utawenda njani? So this story is a common story in the context of Africa. Now, asambe siye why fathers matter. Ngifuna ukukhuluma nge-psychological, ngifuna kugijima. Ema-psychologists say our early development, especially from our caregivers, labo bobabe bethu, bomake bethu, they shape our core beliefs. Losho ukuthi lolo kholelwa kuwo namhlanje egcama ukholwa ngoba there's someone who sat and taught you the ways of life, taught you about the morals of life, taught you about how to view another boy and to view another a female, or how a boy views a female and how a female views a boy, right? So mina ukukhula kwami, njengoba nginichazela ukuthi kufika umngani wami ngayelanga lomnyaka kungikhisimusi, ufika lekhaya ungitshela ukuthi sizimile siqala ngasegedeni kagogo. Lo mfana uyafika uyafika uyasithawuzisa, yabona abafana bedzela bayasithawuzisa, kanti siphethele uwayela, yabona musi liwayela kuthiwa liwayela leli lifasa ngolotintfungu, lithi yini igama layo lifasa ngamkapa, hayi li-ring force, hayi li-ring force. It's a wire, khona seliwayela, okay, asisiliwayela, sesiwayela, khona seliwayela, liwayela lelo ngiliphethe mina, ungabe ngiliphethe ngilifake ebhulukweni, yabona nakafika mfana sithawuzisa athi uyasikhulumisa akakasendi lutho, ngilihoshule ngimshaye ngimdzabule liso, he almost lost his eye. Now seyasuka inzaba, umfana uyakhala uyableeda, ufuna kuyoceba ekhaya kubo, uyobika nasekhaya usimshayile. And when I sat down with myself, why did I beat this young man? Akakashayi, ufike nje wenta lokuhonga kwebafana. Nakahonga kwavuka sihonga la ngaphansi kimi. And I beat the guy up. But if I had a father who would have told me ukuthi how do you resolve conflict? How do you address other brothers? Uyabona manje? So ngasebenzisa le lesikhebesi lesingekhathi kimi ukuthi for me to show that I am a man, I must show by using force. So they shape our beliefs. Nabe ute ke who shapes your belief? Kuna psychologists lesimthanza kuna abantu university abasi Erik Erikson. He taught about stages of moral and emotional development. Now faka in the next slide. In early years, we learn to trust or to mistrust. So a father's presence, love and discipline helps to form what we call our emotional blueprint. Angiphethi. Bokuluthando lwababe noma lwamake, kuyena sikhuluma ngababa. Lusita ukuthi ukhone ukuthi imizwa yakho uyicontrola njani? How do you manage when you are angry? How do you get excited? Yabo khuluma amaswati abethini babegama athi kuthakasa kuhlola kukhala. Wathakasa kakhulu bathi udakhala, uyabona? Udakhala ke manje. Ujabule kakhulu, uyabona? So they would help us to regulate how we think and how we feel. Right? But behaviorally, bobabe, they model how you can handle stress. Number two, how to treat women. Number three, how to respond to being corrected. And number four, how to see authority. Labanye sinenhlala sinemfundisi noma ibhadi angathi asuke ukuthi ibhadi lokuthi lama roles la linkishwe labo babe lemakhaya adlalwa ngithi bese sibabo bani bodaddy balabantwana bala sontweni, angithi sebathi babe akuwe kani bese kuyise ekhaya ngoba akakwendi lofuna kwenda lo mfana uyamangala lobunandi nekufuthumala wentiwa ngumfundisi gama agcine sekathi anginifuni niye esontweni, senithole bobaba labanye lesontweni kana akababi yena lakhaya mane lokunye bese kuyasipredispose ngoba siyakujabulela kuba ubabe esontweni lokho bese kuyasipredispose because when you have never seen love and someone shows you love, you become vulnerable to them. Any vulnerability then will predispose you to also being abused by a clergyman, a pastor, a prophet or a bishop because uthola lithando laba manje selesikhala ngabo lo mfundisi ngaphandle ukuthi bagana abantu abadzala awathi bagana abantu bafuna babe. They are looking for the father's love in the wrong man because the father was never there. Wena ulwa nomntwana kusugane uyisukele kale mfundisi lengane lesikhulu akakayisukeliswa ngilutho, ufuna luthando lwendvodza lengibabe mane akalutholi nakathola indvodza for the first time utshela ukuthi ngiyakuthanda umuhle angazange akuve ekhaya amangala umntwana longithandzako longitshelako uyangithanda. I-affinity yakhe then quickly then changes to that man. Then man can do anything with the child simply because he said, "I love you." Right. So when the father is absent or unpredictable, sibantu siyagwama, siya-adapta, siya-adapta, siyajwayela nje akazange sekabe khona. Some of us become perfectionists. Some of us withdraw. Others get angry and they lash out. All of these are signs of a wound that was never tended. For understand, the element of not having a father in your life is not something we should look down upon. It will expose you to things. It will expose you to heartache. It will expose you to people who are going to be manipulative in your life. So ensure that even in the space where there are no fathers, find a father. And ngithanda iBhayibheli liyangicabula liye lithi nalikhuluma ngoNkulunkulu lithi ungubabe wani wetintsandzane. But inkinga le ndlela simportraya ngayo thina sometimes iba nama gaps. Ake siyilule. Le slide lesingakhuluma ze kube kusasa. Asiyeni lesilandzelako. Ngifuna sibuke stages 1 to 4. Ku stage 1 umfana naka ku 0 to 1.5. I conflict yakhe ithi, "Can I trust the world?" Basibantu ngeke mhlawumbe mfundisi Dlamini umfana una 0 to 1 uyacabanga ngeke ahlale ngacabanga khohlwa. Ndakela sondiwa yena angibekisele. Umfana nangabe ana 0 to 1.5 konke uyendelwa ngithi. Angithi. All right. Nangabe sekatonele 21 uyashintsha. Na ungamshintshi leli namukeli mendani liyamshisa. All right. Umfana ke so utonele so uyasha. Uyafika wona njengeyise uyamthatha. Ngiyathi baba Nkosi, hey baba shima namukele ngiyedwa kini. Uyamthatha uyamshintsha njengeyise. Now uchacha le nabeni ususa lo lokumnika discomfort. Umntwana, you must pay attention. Usually nangaba ngumfana noma intombazana letinyawo tiyadlala tithi niyantibona tidlala tithi. Nangabe kusekhona komchanyana lokusele kuye kwenteni kuyakuthela ukuthela la khale njengobaba wakhe awusho ukuthi hayi iphi uyasula uhleke uthi hey wena man nakabona ukuthi uyajabula uyahleka umrelieve ku discomfort. Angithi utawethemba ukuthi every time I have a discomfort, this person here will make me feel better. Akalambile, we call it physiological distress. Nakalambile afuna ukudla uye endeni make wakhe yamthatha angithi amthi ngono angithi amfaka ngono bese uyamunya nakamunya wendeni make uyendani nakamunye umntwana ubuka make kuphi emehlweni. Hayi le ngoma ethi umbuke emehlweni, hayi le ngoma yeni leyo. Ubuka unina emehlweni, hayi umfana. Ubuka unina emehlweni nakadla ahlambuka athi eye contact uthi bengilambile. When this nipple ingono when this nipple came into my mouth, I began to eat and I was fulfilled. Athi I can trust this one for sustenance and supply. Nabe sekadlile lokudla sekadlile sekacumbe acumbela umoya. 21 either daddy or mommy uyamthatha uyamrabha la ngemuva athi oh. Phuma elibhabhula athi lo when I'm constipated, I've got air and a bubble in my stomach, he or she gives me relief. That's trust. Manje ke bafana bethu bakhona mfundisi bayatalisa bahambe hamba amshiyelo nobatana lo mfana athi khusele athi angaqala khuluma bese umnanza ngegolf afune ngegolf inemsindo olukhulu du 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 afika athi lathi umfana wami funa umfana wami ngifuna sihambe siye edolobheni ngiyomthela impahla. Lo mfana uyabuka silokwalova ngabe kwakuphi na nguwe futhi you are the one that's alienate bazokhuluma esisi alienating me against my child umtshela indzaba nga asiko lokho awungekho ku 0 to 1. They can't trust you. All they see you ukuthi uyobathengela emapompom nemabhaluni kuphela. You are now seen as a source of supply, not a source of comfort and emotional confidence. You understand? So, can I trust the world? Can I trust this one? Bese number two, autonomy ne shame versus doubt. The one is an easy one. I always make the example esikoleni batshela bangikwatele between 1.5 and 3 years. Lo mntwana ukufika esigabeni sekuthi, can I do things for myself? I-virtue lesi instilabo yi-will, will, your will. Leqala i-hope angithi, you will, I will. So children begin asserting independence. Encouragement builds i-autonomy. I-criticism breeds shame and doubt. I'll give you an example. Mfana, bakushirisa ungathi umntwana wena ubaba wakhe noma ungubaba wakhe. Noma umshiye helper ngithi. Nasese kakhulwini bese nimshiya helper nami nemsebenzini bomaka. Bamshiye helper, helper afika clean nje korobha korobha faka i-copra kumanye la phansi. Wena make umfunza potty training angithi. Kuthi nase kukuphethe sisi uyahamba ufika uhlale la usungahlala ucedze, bese uyabona mos umntwana ajabule ukuthi, oh, sengiyakhona kuthenga independent. Uhambe emsebenzini akhohlwe ngoba usemncane athi kumqale athi nakasaya kuphothi kudzilekele la cobra yesisi la kakodwe khona afike sisi angabakhuluma akuthi haki akuthi pak pak ngatibuni uphindze lento yakho. Umbana so utakwati ukuthi ha kwintho isho sikusono. Then she begins to breed shame and doubt. It's shameful for me to do it, kanti phela it's part of growing up. Kancane litime lakhe namakwakhe yondlela ukuthi good girl, nakabe atsende phasi uyasula uyamkhombisa uyahamba uyolahla kuphi kuphoti. Sibakhe nje lo wakami sokuhlahle emehlo yana soba ngumjita. Sasibuye eDurban lomnye umnyaka sasilandlelele wathi ufuna kuye emthoyi. Wathi, "Neba ufuna kuye emthoyi njani sila mgwaqweni?" Wathi, "Ngifuna kwehlela." Vela ipaka imoto wapaka manje ulichathaza isibakha akafuna ukuthi nakabekile abone abethi angabeka la aphinde asuke abeke la aphinde asuke abeke la sengifike kucosha lento yakhe mina emgwaqweni. So he was very particular about touching and poop. He would say, "I don't want to touch poop. I don't want to see poop." Now umxoxela vele akutshele ukuthi, "Hayi man, Dad, why would you tell the story and they are recording?" But it's an issue of shame and doubt. So if you encourage the child, imagine ke wena ukhule kule era labanga encourage khona i-independence. Dana ufuna kwenta bayakushaya. What happens to you? You become shameful and you become doubtful about yourself. Nakwente kwawa intfo awuthethe lechatami lechatami. Kanti uma ufundza i-autonomy angithi ne-independence uyamtshela nje kahle sizombeke ukuthi swele ungakuthathi lokubekela akuphathwa awulwi naye. Number 3, ufuna sigijima, initiative and guilt. Nakugcina ngale ngeke ngisaya ku 5, ku number 4. Conflict yakona is it okay for me to do or move or act? So yakhasa siyesithi kubatali umntwana wakho nawasemncane angaka, go and child proof your house. Now child proof indlu yakho awumi ubuke lokungamlimata nawumile ngoba umntwana akasingangawe. When you child proof, you go on your knees nabo uyakhasa ubuke at the level akabuka ngayo ukuthi okay nangabe uthi sekutam kuwa kumsike etandla ukhasa azahleke nabangane kwendani daddy akucephazi, but daddy ubuka tintfo leti ku level yakhe letamlimata atilungise atisusa timove siblock ngisho nana maplaka abogeza yabona lapho letilwane tiyafaka tibona niplaka gedlela tibuka kweplaka gedlela tifaka umuno tipress. Sithenga nakuba plugs sivale ama plugs because what are we doing? We're trying to ensure ukuthi umntwana angaqali athile ngafa. You are proofing the house so that you are allowing them to be initiated, to initiate without guilt. Uyaphupha. Yes, the dreamer. Here comes the dreamer. Bomnakabo bamkwatela based on the fact that he was loved. And it may happen ukuthi ekhaya kini babancane bonke laba ngaphandle kwakho. Uze uyabona ukuthi hayi babe mabuthanda lo mfana loya kunami. Sengenda kube njani mina kwenta mina bese kubanani nemona. Then I breed and I want to fight and I want all of this. But the Bible also shows us that the perfect Father, God Himself, Jesus teaches us to pray athi uma sithanda our heavenly Father, our Father in heaven. He refers to God as Abba, an intimate emotional term meaning daddy in Mark 14 verse 36. Even when our earthly fathers fall short, this is where I want to go in. Nabehluleka bobabe bethu, funa sathi ukuthi ukhona babe lo baba ngcono kunabo babe emhlabeni, igama lakhe nguJehova Sebawoti. And ungcono yena akasi abusive. Ungcono yena asithanda asinike lithando, asithande ngetulu kwabantu abathanda kwalabakhona emhlabeni. We call him Daddy God. Nasiba sithanda sithi daddy kuye isikhathi yembeni sike sikhala mbamba ngoba yena akasililo lihlobo letakuphatha likuthize la ngofuna uthindwa khona. NguGod igama lakhe. Now, the wounded generation. Ema wounds lele ngikhala ngawo qhubeka mfana sekhaya. Lama wounds ebengikhala ngakuqaleni ukuthi akekho baba ukushile akakondli. No lawe baba labakhona mfundisi ngilehlobo lelithi nifunani kimi vele. Ye Clement nifunani? Ngoba nginibhadalele esikolweni niyadla nihlele endlini. Senifuna ngininake. Senifuna ngicoceni nani ngicocane bantwana mina ngiyasebenza ngigciniwe. But lo muntu aka-understand ukuthi that form of detachment creates animalistic attitudes towards children. When they want answers, they will ask from peers, not from their father. Now, if you miss asking from your father, your peers will tell you the wrong things. So rather as a father be present. Noma ngabe udzinwe kanganani, noma ngabe udzinwe thi, make some time for your children. Nathi asibafuqeli labo babe bethu ukuthi basinike le attention. Bese benabo abantwana ke mfundisi noma attention bayaganga. Bayeba. Baganga esikoleni babhulisha labantu. Just because bafuna kubona babethe esikolweni athi usho ukuthi so wendani la esikolweni uyajabula babe I drew his attention and he came. But I was not supposed to do that. He was supposed to be there from the beginning. Uma songena kuma drugs. Songena gangsterism. Igenge ke the good thing ngayo ukuthi ngiyo ngithi nje good mabo. The good thing ngayo ukuthi itakunika promotion waganga promote. Iyakureward for ukuganga. Weba uyapromota. Wakhotha ingadi wagwaza umuntu uyapromota. In the family ubana wenda kale esikolweni nimbuna sufunzela mina. Ubani ufuna kubuta ube ne wet dream for the first time. La uyabuta utshela ukuthi ubuta kimi lokho uyingane kwakho. Uyesaba ke kuma kwakho ubuta abangani bakhe bathi ha kude funeka khona isex ngeke kulunge sekufuneka isex ke nyaka. Bese unani uyofuna isex. Uyithola isex ube pregnant. Noma bese uyatalisa benjena bonke umana ngala bese bayatalisa. So talisile kumane utholele swane naye liswane. What has happened is because the father and the mother were not present to explain. Hlala ngibaxoxelele abantu bami batshela ukuthi when I had my first wet dream mfundisi yi nceku yenkosi yami. Yabona zange sengikubona lokho nje. Kwaba mandi ipijama kwaba mandi lishidi kwaba mandi matras. Ngavuka ekuseni ngavuka ngakhipha ingubo ngakhipha amashidi ngawasha. Uyangibuka mama ukuthi hawu hey mntwana Nkosi kunjani wawasha ekuseni ngelanga lesikolo. Ngamphendula ngaqhuba ngawasha nganeka. But it don't work ukuthi something happened to this boy but he's embarrassed to come and tell me. So now because that has happened akekho ubaba ngithi sekufuna manje angi-align nababegama la mthemba kusakhona kungikhulumisa ngendzaba tekukhula temfana. But what if this boy has no one? What if this girl has no one? So ufike kupuberty, what then happens? Then they will go and ask a man, and a man will take advantage of that. They will ask another woman, the woman will take advantage. Bomela bakhona kulabana babole bathi phuhlu. Bantu bethu they are exposed nangobangala abantu abarana la letimvo lama networks ekulalisa abantwana balala bodwa nabafati. Labanye they give children to men so they can get money. Mfazi uphumile uyobuta kumuntu oluhlata. Awukhona la khapha endlini umbuto. So father wounds manifest in many ways, angichubeke. Rebellion against authority. The second one is people pleasing. Sifuna kujabulisa wonke umuntu ngoba saba ukuthi uma ngasigcina isihloko batangijecta. Rather I do whatever they want. Angithi? Nina ngathi anathi. Angithi? Number three, struggles with addiction or sexual sin. Inqumbi abantu bethu nabantu ama cellphone. Sibathengela idatha. Angithi? Buy them data. Ah, you need data. So don't WhatsApp. Lo mfana ebusuku soqale kukhula puberty. Nakasisusu scrolla bamthumelela abangani bakhe ku Facebook. Intombazane lengcunu nabe kumfana. Nabo intombazane bamthumelela wesilisa. Buntu bemntu wesilisa. Umfana so addicted to pornography. So I masturbate intombazane, I masturbate. What blame abantu lapho. Struggles with addiction or sex. Bengibaxoxela ami laba ngibatshela ngibaxoxela ngendisession ukuthi kunemfana le lo beka so addicted to pornography. Mncane lo mfana. Usebenza abesona siyesitolo ngala. And uthi the day it dawned to him ukuthi he needs to find help was the day he was caught in the act by his younger brother. Wathi bhuti wakhe uyangena wamkhanza ukuthi is in the act and akasakhona ukubrika. So wayivala le laptop yaphosa yapitcha umuntu wakhe. Akase uyayivala but umfana wabona ukuthi hayibo kwentiwani la kule laptop, wayivala laptop masena ubukela imovie la kule laptop. Washaya ucingo wathi, "I need help. I am addicted to pornography." But how does it start? It starts because when we go through growing pains, we have no one to go to. When my kids get embarrassed, I speak about everything. Ngisingaqala athi ah yasambe sesiyolala yeah. We're going to bed. Yeah, your stuff, you're always telling them. I say, "No, but I need you guys to know." D, fear of intimacy or deep relationships. You've never been intimate with anyone. Because intimacy, bantu baca bechaza wena umfundisi Dlamini sontweni namuhla. Intimacy is not sex. But it means I have a father who loves me. Babe, ntombazana nje, the first love of a man that a woman gets is the love of his father. Hlisa ema-lows akho bhuti wami, sesiyabhodla. Ema-lows akho, they are too high. Just reduce them a bit. Unyuse ama-highs. So ukhanze ukuthi the first love of a woman that boy will get is from his mom. But if those two are not present, then batathola ifana kulo lengaphandle. Sibanika thina sikhona. Sibanika thina siba daddy. Uva sekuthiwa claim daddy, daddy, daddy. Kasigebengu sa daddy. He is actually scratching where it itches. He's actually giving you what you've been missing. Yes. So phela ama-hugs ezondlini uyakhaka uyamangala. Uva ngathi uyachuka but kumnanzi lokakubamba. Because you've never been, your father's never hugged you. Your father's never said you look beautiful. Xoxa lesithi uma umuhle. Umuhle ngisho kunibhala yasemozeni, umuhle mntwana ke. Kusho sisi wakasho. Baba wakasho kuwe. You've never been told. You step out of the street to the bus rank, bashaya inkwelo. Ungeke uhlale. Tabanika konke abakufunayo ngoba vele ulambe lokho. And often the loudest pain is the one we don't talk about. Ngiyawenda labaseMshengu, I go around doing these sessions. Most of the people we speak about their things lehlala le emakhoneni. Bakhuluma ngako bonke kanti inkinga kuleli kona. But here's the good news. What hurt you doesn't have to define you. You can it from today and decide, "I am not who my past says I am." I want to run quicker. Kuna Maslow, umngane wami lomkhulu naye, lomunye theory sifundisa ngayo. Ukhuluma ngokuthi kunesidingo sebantu se love and belonging at the center of human development. Ilamkhathi. And if you don't receive affirmation, affection, and safety early in life, your brain and body interpret it as survival. Ngiyongithi ke laba bakhulu ehlathini njengesagila ngithi ujwayele ukuthi survivela. So noma sungafika wena sowuthi baby kuye, "Hi baby, hi sweetie," uthi uyamnika nakabuka uba suspicious. Ufunani? But when I made you, I love you. Wathi, hayi, hey wena. Ufuna ngikupheni yilo icela. Ayikusikho lokucela lo muntu, everything let's love and affirmation is suspicious to them. So they've learned a defense. Bafana nolufudu. Lufudu nawuqhamuka livele lingene beshele libhace khona. That's what we have done. That's why we've got kulamalanga mfundisi we marry people in the next 6 months bafuna kuyekela. Nabangaya counseling. They want to quit because they've never known what love is. So children who grow up, not grow out, without emotional safety may become adults who struggle with self-esteem, fear of abandonment. They attach themselves to unhealthy relationships. Ahlale sibabathe shiya lento. Athi ngidawuhlala. Lo muntu uyangiphathisa lo bamshaya umntwana abantu abe namalunza lapha ebusweni. Nawuthi shiya hamba uyombopha sitangamshiya bese ngidlala ngase ngidlala. Lo muntu hayi ukuthi uhlaliswe ukuthi kunesidingo kulokuthi lo muntu uprovide tintfo akazange sekaba attached and emotionally distraught. Mina bebahlekele kamina ngingahlala endlini kami mina ngihlale ngingene Friday night ngiphume Sunday ngesontweni. I have no need for affirmation or sometimes I crave it though. Hlala ngibatshela baka protocol esomeni. Sometimes ifuna nimukutshela nje ukuthi, "Pastor, you preached well, powerful stuff." Lo singazangitsheli bize nje. Yabo, but uyayibona lento ukuthi ukhula ufuna kutshelwa kude lokho kwakutshela sebaqala bakutshela so kungena la nhloko. So this thing is very important. We get attached to unhealthy relationship and labo abakhipheki sibakhipha ngamapini emafosholo nema-bulldozer nema-TLB simlanza lakhona uyakhahlela akafuni kuphuma simply because this for them is what they've just discovered. It gives them comfort. Number four, they develop anxiety, depression or suicidal thoughts. So let's be honest with ourselves. How many of you have felt heavy not because of exams or pressure, but because you carry emotional weight from home? E-UNISWA mina ngifundise e-UNISWA. I'm sorry to say, I know you are recording. E-UNISWA abantu bami beta lapha with burdens that are coming from home. Athole allowance sesangayithola sebavile uyitholile sebashaya. Kusa kahlephule bela nawo balambile ngale. And you can't blame them because they are living in poverty and squalor. So lo mntwana sekade kokuphila university uyafunda uye emaklasini funa aye kuma-field trip funa aye kuphi. So uthi imali, what would they then do? Across the street there's a bar and a man there. What will they do? They'll go to the man. They can't go to the pastor abatshela umfundisi gama ukuthi ibudget ayivumeli isonto. Ngiyaxolisa mfundisi ngiyabekisa ungangixoshi. Okay, so seyafika sewukhala ngebudget mbani ulambile ufuna kudla libandla licabangi nje kuze abantu labasenivesi labalambako wonke ama-packages ekudla baniketwe abahamba esikolweni ngoba ubavile bathi father was non-existent, he was never there, so they don't have a presence of the father. Then we need to do something about it. And sithi bathi kuhle kumakhumbi lapha ngaphandle mfundisi ilanza abantu okudala ayodansa sabuye atobhadalwa. And you ask yourself, is this what we want to see as a country? Is this what we want to see as a country with a very high youth population? It's desperation at its highest. Ngicela ukugcina nge-mental health. Angisengiyasigcina. Uyabala Mustafa. Now, a child who never, a mental reality, a child who never hears "I love you" learns to believe "I am not lovable." Noma ngaba mhle kwani. Na ufika nje ngumani uthi uyamthanda uvela amala athi ngabe ufunani ke la ngitsotsi na. Kanti noma uthandazile ugenuine uvile emazulwini ukuthi nguye. Afika athi hey kahle. Now, a young man who is only disciplined but never affirmed, starts to believe he is only accepted when he performs. The pressure to perform. My goodness. Lokuhlupheka kwethu usente ukuthi sidlulunzele kakhulu bangani bami. Kangangoba sijwayele ukutendela tini. Angithi. No one says you've done well. Every time you do bathi wendi kahle. Every time we are unyanyalatile. Every time we enda awendisi kwambi we withdraw wena. Amanye emakhaya uzuhleke ukuthi uyafika utokhansela mtshele ukuthi angibathi mina ukuthi unani isifiso ngoba bhuti wakhe leka yena ka form 5, bhuti wakhe ka form 3, uyathi methi bhuti wakhe ka form 3 akaceli ngani yena, and you are thinking umntali vele shame akasiqudapha akathi le kwi-level phela. Can you imagine from form 5 yokucela lusito from 3 kubhuti wakho? How embarrassing that thing is uma kude ebudlelwane, but make uva ngathi ukhala ngani ama-resources akhona lapho lolokumdzala lasekalele akumushayi uyedelela utotshela abadala upheka kubukisa ngabo abantu abadala kumvale kumbize ngemcamelo, yeah, kusukusho futhi nakubaba kusasa sekwenteka la ekhaya. Violence, abuse, bullying. Child loses his self-esteem simply because there are things we don't do. Anyway, siqhubeke. This internalized become "I'm not enough." Kusho yini? "I'm not enough. I need a man to make me enough." That's rubbish from the pit of hell. You don't need a man to make you complete. The only person who makes you complete is God. Inkosi iyafika nje, ifike ikubonise. Nabo labo sisi wena mqabela abonisani ngumhlolo. So if you do not know that you are enough, you keep looking for affirmation from people. The second one, it really blows my mind. "I must be strong always." Mina, one of the things mfundi laba ngikhommendela nasomveni, even though bafana bese baxoxa ngami. But I'm very vulnerable. I talk about stuff. When I meet the man, I speak about what I'm going through, where I am in my season, what I've done to assist me doing those things. And beva ngathi, "Hey, mfundisi, hey, blessed mfundisi, uyaxoxa nje." Ngicabanga ukuthi uyabaprovoke ukuthi baxoxe phela basho ukuthi bakuphi nani. Bajabula nje kulalela wena usho. So the element of "I must be strong enough" is the devil trying to make you to stay in pain. Find someone to talk to. "No one understands me." Nalokhu futhi manga. Kude into lenjengale. Umuntu akimi nje office tokhuluma nami in 5 minutes ngicezile ukubona nzobani. Usho ukuthi ngeke understand. 5 5. Cedzile ngawe. Sengakubuta nemibuzo ke phindze ngingete phindze kube prophetic umnanzi lapho. Psychological, behavioral, prophetic. Uyangiyeka ngiyakubuka nje ngize ngihleke na ukhuluma ngize asebabuke na umuntu nami ngithi awuhambe la sofuna ukukhuluma nami uye sofuna ukukhuluma, bye bye. Uyathi babuza khona ngabacosha mfundisi bete ngephia picanto le office. 15 minutes was enough. Ngathi abahambe. Usuqisile mfundisi ngase ngibacoshile. Badodlala ngami la. You can't deal with it. I'm a man of God also. In as much as I am scientific, I'm a man of God. So even in scripture, I know ngiqhubeke isikhathi sami sivele katheni. Elijah, a powerful prophet. Imagine, ran and wished to die under a tree in 1 Kings 19. Why? Not because he had sinned, but he was mentally and emotionally exhausted. Ngibaqokela the other day, siyabonga kuna makejele. Ngibaqokela the other day ngithi bantu baye banga-understand the things futhi utakwathi lokhu. When you were high in the anointing and you're functioning at your highest peak, the season just after is a very vulnerable season. Very vulnerable. Bese bathi, "Ah, uyatefa, uyatefa." It's a difficult. When you prayed for people, kuba ngathi ukhipha skin sakho nempilo yakho yonke etiyobantu. Bese uyafika ekhaya uma wakafika athi ufika kudla kudla kaphekwa. Ha, awubone lapha ekitchen. Ha, uyabuya nje waphasi nesiko. Sekuyaliwa kuyabamba, uya understand. When uyafika mangala ukuthi hawu. Kusha Nkosi. Anyways, angifuni ukuya lapho. Sichubeke. So the role of the church, mfundisi bengifuna kugcina nge-role of the church. I'm almost there. I'm not almost there. Oh, I'm almost there, yes. The role of the church. Now, Christian, we must become a safe space for the fatherless, for the mentally burdened. Njengompostoli Paul asho atshela ibandla laseKorinte, wathi, "Though you have countless instructors in Christ, you do not have many fathers." Ngiphindze. Uthi bakhona abafundisi bagcwele ibandla. Maninginga kude bobaba. Because fathers. have a role in the church. We need spiritual fathers and mothers, I put it there deliberately, mentors, counselors, friends who listen to us without judgment. Church is not just a preaching place, it must be a healing place. Have this one friend or two. Lo wathi usawumbiti lokhuluma naye ngeke aze anyenyana takuyena utakutshela liqiniso la. Hayi laba bavumelana nalabajabula siginqisa hayi labo. Hayi laba tawusi kahle sisi I have nothing to say. Ufuna bayakutshela ukuthi lalela uyabhetha ke la uyahema la. Noma utafika sina singena endlini athi ngiyaye ngene endlini sithandaze. Afika athandaze athi shata tata athi hambe ekhaya. Base betha u-advise athi a tawu-advise uNkulunkulu sethandazile. Ngoba lokunye leni ngifuna kona nifuna ukuthi ngisi ngiku-advise ngithandaze ngibize ngikutshele yendani. Kanti uyakwati bana nje ufuna kutshelwa ngimi ukuthi kwende. So libandla must have these systems in place. Let me introduce ngifuna ukunitshela ngaLindiwe, Lindiwe umngane wami. Her father left when she was 8. For years ngendele bo treasure nosisi bangihlupha. Ngiyombhale boLindiwe. Her father left when she was 8. Sengibhale bo studio people. For years she struggled with her identity, looking for affection in the wrong places. Then one day she had a message that says, though your earthly father failed you, your heavenly father adopts you. Something shifted in that person. And there are many people that have experienced that. But here's the problem with this. Bathi banga-experience ukuthi angabashifta simakathi bangene bakhanze indvodza lengifada noma lengimother make le vulnerable iphinde thathe advantage. Kanti God sobashiftile angithi. Sebafika la bakhanza ukuthi kunendvodza lengumholi lengakashifti yona. Yona ingenele kusina ito he's going to pray over people. No, I pray lo PRAY, no pray wa PREY. Yena nje ubona inyama inyamatana la sontweni. So what is important is that even the people we establish to lead our youth asibavethe. Bese amen. Asibavethe. Ngoba sifake bojakalasa abafake ekhathi netifu. Broken kids meet a broken leader and they are broken further. Gets worse if the broken leader is the pastor. They are broken further. So she didn't deny the pain, but she chose healing over hatred. And I beg you, bazalwane, in the name of the Lord, let's ensure that we allow healing to unfold. My last slide, second to last, is healing, hope, and holy rewrites. My rewrites lawo ngobhale mabomu. Number one, you must understand, understanding brings freedom. Many fathers failed because they were never fathered themselves. So your father blame ubuye nganeno. Never kambe. Blame them and come back closer nganeno. Come back closer. Zama kumsha nganeno. Come back closer. Yabo. Ngoba ukhanza ukuthi nje mina baba wami ngagcina ngingasamblame simply because I then understood he didn't know any better. And he didn't have the gospel to cry for crying out loud. Abe ngathi ngani ukuthi kwentiwa njani into. Nangaba naye akhulele emphakathi lengendiwa khona tintfo ngendlela lethini. So they carry their own wounds into adulthood. This does not excuse the hurt, but it explains the silence. She said, so Jesus said, "Father, forgive them, for they don't know what they do." The other day, nangihambe ngihamba namake ngiyeJozi. Make told me a story that I've always wanted to tell me about how my oldest brother died. It brought me to tears. That umntwana wangcwatshwa angekho simply because emsebenzini bala athola imali samngcwaba. Lekhaya bangamele bavele bamngcwaba. Now siyashaya bathi hayi uyaphi sesimngcwabile. The pain that that woman goes through even today, she speaks about it. But these things we do because bebathi ba umntwana akahlali isikhathi sithi bamfaka phasi. And mom, when she spoke about this thing, I could see in her eyes how broken she was. That is how many years later? I mean, ngitha 50 this year, mfundisi. How many years later? Reeling in the pains of her past. Your father might be going through the same thing. Uyamblame wena ukuthi akababi kahle. Because he doesn't know any better. But how we have excuse mfundisi. Ngiyaba excuse because the grace of God is sufficient for them. So steps to healing. Write a "Dear Dad" letter. One day I'll come ndabathola specimen ndashare kula the youth. Write a dear dad letter. Say what you couldn't say. Le letter le ayishiye fundisi. Ubhalela daddy. Ubhale konke neti ayitinhlamba niyakhona ungabhali inhlamba. Netinhlamba lobufuna kumthuka ngato ngatshela labalise umthuke nawe uyathuka la lencwadi. Umtele wawusilima wena ngoba ungekho. Buka ngahamba ngavelelwa nginako ungekho. Bengasitawuba khona. Be ubhala ubhala. When you write, it's what we call narrative, narrative what, coach wala mntwana lapha. Khuluma narrative what? Akasathi kuthi ufunza social work. You are using your pen to narrate what you feel. So your pen now, your paper becomes your father. Write it. If it means 30 pages, write it. Say what you couldn't say. I also use it for therapy. Ngibatshela ubhala incwadi, umbhalele. Ungayibhala ubhala ukhale izibe netinyembeti uyicobodeti kwayo emva kwalokho uthandaza uyishise. If you want to keep it, you can keep it for you. Then number two, seek counseling or mentorship. Even Jesus had a community, bazalwane. Pray and journal. God speaks to stillness. One of the things I've loved about the chamber, ngitshela umfundisi wami ibirthday yakhe namuhla. The things I'm doing today, like speaking to you, were established ngihleli kakhe. Ngasuka esontweni ngase ngifuna i-leave, ngifuna ngihamba and go and pray. Abefundisi esihluthe, eHluthi Central. Ngafika ngangena kakhe, ene ekuseni bekavuka esikolweni, angishiye endlini. I wrote acres and acres of papers. Ngabhala the platform that I'm using now as a model, the platform, a place where we stand to speak to nations. I wrote about youth empowered for God. I wrote about all of these things. I didn't write. The only thing I didn't write was establish a church. I never wanted to start a church. I wanted to do this, what I'm doing now, speaking to people globally. I speak everywhere now because I wrote it down. Ngimbhala ngamtshela ukuthi mfundisi, I want to thank you for the opportunity of giving me your house. I'll pray every morning. Nakahamba, nakabuya ngisihamba siyacoca, siyadlala, siyajoka, nakaphuma ekuseni ngiyabuya. I wrote things down, journaling things. God speaks through stillness. Tincwadi ngitakhipha nje lo nyaka this year ngathi nje incwadi ngibhalele bomaka. Echoes of Faith, Stories of Pain, Faith. I've written, it's already done, funa nje upublish. Ngoba ngiyaнаthi ndayithenga nini, ngase nibangani mama. Yeah. So, number four, receive identity from God. You are my beloved child. Romans 8:15. Actually, when you read scripture, one of the things that are very interesting is that Jesu nakatselela, uyakhumbula Jesu atselela baba wakhe Joseph. Nakana 12. Ana 12 kambe. Bamshiya lapho uyasala baba bahamba 2 days journey. Nabalena bathi hayibo uphi Jesu? Kwafuna bajike nabe bahamba 2 bajika 2 days. Nabamkhanza ufika ukuthi anathi ukuthi I'm busy with my father's business. Jesu sigcina kuva ngaye lapho. Wabuyela wayekhaya kaJoseph. Wawucoda waba ngiqaphenda sesiyova ngaye sekana 30. He had to learn to be fathered by Joseph. Now, nasekakhulile seka grand. So yahamba uyobhajadiswa. Nakafika ubhajadiswa ukhanza John. Athi John, "Hey, I am not even worthy to carry your sandals. Ngeke nje qale ngibhabhadise wena. Behold the Son of God." Wathi Jesu lalela mina ngake ngabhayiza ngathelela Joseph lalela. Ngicela ungicasule. Wena nje umsebenzi wakho ukuthi ungifake kuphi emandini wena lofuna ukwenza wambhabhadisa nakaphuma because of that obedience. Heaven open. Kwathiwa this is my son in whom I am well pleased. Listen to him. Sometimes kudawudinga ukuthi uyothola Johane. Ngisho kithi bazalwane nami ngisho kimi. Uyothola Johane. Because the word of affirmation will only come when you learn to submit. Even if you believe that I am the strongest, the greatest, the most anointed, you must actually receive grace from someone. So you may not have a perfect past, but in Christ, you have a powerful future. You can break the cycle. You're not doomed to repeat what hurt you. You can father differently. You can live mentally whole. You can rewrite your story with God. I always say to people, don't let anyone write your story. Don't let anyone tell your story. Basibona sisa mlotsi bangitselela basi mfundisi into yakho iyashintsha. Ngithi mina ngiyingceku mina funa ishintshe vele ngoba ngifuna, I want to make a point. But the whole point is this, the character in the story. So ngimi. Now, last slide, my brother, then I'm going to allow reactions. So what is your dear letter going to say? What healing are you ready to receive? The Father in heaven sees you. He hears the silent tears and he calls you son, daughter, beloved. Though my father and mother forsake me, the Lord will receive me. That's Psalm 27, verse 10. I want to end with the story of the famous lady I've been writing about, the lady with the issue of blood. The lady with the issue of blood, there was a repeated slide, my brother, bese ngetela kakhulu tolo, usidelete leso. Bese ufaka lesekugcina, lesinema gama lami. The woman with the issue of blood, listen Bible, for 12 years. She was hemorrhaging, she was bleeding. And whilst looking for a solution to her bleeding, she went to all the doctors. And remember, lo malo uya kubodokotela kokuqala nje uya kubodokotela, majority of, well, if not all, doctors were males. And according to Jewish law, if you are bleeding in your menstrual cycles, you're bleeding, you can't be in the presence of other people, especially men, if you are a woman. The woman does all she does, looks for help, finishes all her money, and she's broke. And then one day, I think she hears ukuthi Jesu abeqhamuka ngale atowinca la ngasekhaya. Wavele waprofetha ahlele endlini. When she heard that Jesus was going to pass by, she said to herself, "If only I can touch the hem of his garment, I know I will be made whole." This woman started getting a miracle when she was at the house, when she made the prophecy. Nasekhaya estradini uya ucautious about the crowd and pressing through the crowds. Akazange anegotiate kucela kwenca, wapressa. Now you're a daughter, you are sitting here and you are struggling, or you have the smell of living in a house where there's divorce. Your father rejected you, or everyone was not there for you, but you need to press. No one is coming to help you except you rise up and get help. Wangena umfati wababhidla kwehasa lokho kwabahasilisha kwafika kwathi kahle ukuthi kuyo abese opha nalesikhathi alapha kule ndzawo. When she got there, the Bible says she then maybe understood and read about ukuthi emafutha akuphi kule ngubo yaJesu. Usuku lumphetho was, "If only I can just the hem of his garment." Nakamthinta Jesu, immediately power came out of Jesus, not came out of the garment. Ningayengi bani ayiphuma kule ngubo aphuma kuJesu. Wathi ngive amandla aphuma. What's Jesu, "Who touched me?" Bafundi, they were quick to say, "Hayibo, hayibo, mfana Maria. Uyabona mos ukuthi banganani lapha. So ungaphinde ubute uthi uthintwe ngubani." Wathi ah ah lo ngithinzile akangithinzi nje ukuthi ungithinzile. Kuthi beka abedlula ungithinze with purpose. She was called a woman with issue of blood, but when she left, she was called a daughter. You are a daughter and you are the son of God. God bless you. I'm here for questions. I don't know how you want to do questions. Angathi ndawenda njani i-roving mic. Ufuna qala ngawakho. Yes, thank you, Mfundisi. Why basabhala? Vele ngasoli. I think to circulate some papers. Okunamaphepha. Yes, for those labafuna kwenda Anonymity. Anonymously, yes. Okay. Cela sishaye intandla bazalwane, mina I am so revived. Angathi next ngicale phi, but nje kune healing Yes, ma'am. nami lengiyitholako. As I was doing my research, I came across a Father's Day sermon from one of the pastors. He made a statement. Nisabhala nje bazalwane, singabuta anything you want to ask. Uthi if a father does not spend quality time with his daughter, he greatly increases her opportunities to become one of two things, either frigid or she's going to be promiscuous. Nangifundza lokuthi lo frigid usho ukuthini, khulunywa about someone who is very cold and very systematic in their ways and very umuntfu nje lovalelekile, lo believer ukuthi they cannot let anyone else into their space. Angati ukuthi can you say something on that one, because maybe just to amplify that statement, especially on personal experiences and how thina nje, especially as young ladies, kwenza baloyikhulumisile ukuthi sometimes the very first person who says "I love you" uvala sikhala lokhu lesikhona, and it's easy to say it back ungarealize ukuthi yathi kahle kahle sikhala sababe lesi. So how do we keep ourselves alert around those areas, especially nale kuba frigid kokuthi nanglo bhuti maybe ubeka indzaba uyakuthanda mama, or even friends, kulukhulu lokho ukuthi ube ngumuntu lobhobokako with other people because you have built up these walls around you? That's right down my bengifunda lama notes ami la. Baye basifunza nasiyo present, baye bathi go to a presentation and then anticipate questions. So lo mfundisi lo ngamusho igama lakhe, right Mark. It's true. It's true that it creates a coldness in the life of the daughter. Actually, I like leli gama alisebenzisile le fridge, lekwa frigid. Angisho njalo. But here's what I want to throw into the discussion. Does this happen always? And the answer is no. I already explained ekuqaleni ukuthi kuyenteka ukuthi nangabe ungakalitholi uthando lwababa kutakwendekani, because your father becomes your first a mirror of what the love of a man looks like. If he hugs you, compliments you, rewards, encourages you, does hope you, takes walks with you, defends you and protects you, he's your dad. But if he's not there, right? Baye bathi ke bangekho, what you have just said happens. But the time. Many daughters thrive despite poor or absent fathering due to number three things. I'll start with the first one that I love, natural resilience. Now what madoda lane resilience le natural. Athi, though the guy was not there, but I do not want to be like him. Ah, raise it's built in us what we call resilience. Resilience means fighting back when you oppose, when there is opposition, and you fight back. And then it's natural resilience and self-awareness. Sebana singaqhamuka nguphi ingafika nje angabe khona daddy, but ukhathi una pastor lohlala njalo esteem athi, "Girls, you can do this. Girls, you are this. Girls, you are beautiful. Girls," they then change their self-awareness, banga repeat ema mistakes of their fathers. I wrote a piece a couple of years ago. It says "Missing what you never experienced." And I wrote that, I was writing because there are things that I missed in my life, which I am 100, 150% with my kids, even though my dad wasn't there. It's because I didn't have them and I want to see them in my children. Lokho bese kuyenzeka though kubobabe kakhulu bese kuba siyabaspoila. We then want to over to the point of then them being spoiled. Right. The second part, healing through faith, therapy and healthy relationship. Lo mama wabona early ukuthi yathini lapha angathi zero angathi kwentekani bavela bathole isinto ekuqaleni. I don't want to be like my dad or be like my mom. Let me find some help. Then the third one is supportive mothers and mentors. Mothers play a big role in the space. Mina my mom nje wabona ukuthi akuyaphezulu walaza bomalume. Abengitshela siye eJozi athi, "Hey, bomalume wakho bonke badzakwa banathi," but bengathi to someone to esteem you in academic writing and English, mkhulu wakho uzibani is good. Uyela kuye uyela lokho hayi lokunye. I have a Ufuna ngingephi? I have follow Kunebungozi. The first approach le yokuthi leya resilience, because you become too resilient to some degree. Where you feel like, don't need no man, Yeah, I don't need can take care of myself. Yeah. No, that's also an easy one to respond to. So kule bungoti lo isho yekuba over resilience. Actually lama debate, I'm writing a piece kulamalanga. Two pieces. I'm writing two pieces actually about men's vulnerability, how it has become a trap from the women. They then, I mean, if a man manje ungathi wona ngamayala une stress, uyakhala emdokweni kwakho, uyakhala azagiqike phasi. Asimkwakho ekhaya akhalaza kule phansi lo, but at that point beka he was feeling something he felt he could release safely in front of you. But wena as a woman, because unalokuthi ha indvodza funa ingakhala angiziba kufunza lokho, but different. So with this one, nasikhuluma ngokuba resilient, we're not saying be just natural resilient without the other elements. It's a combination. You are resilient and self-aware, but self-awareness comes because someone is teaching you something, then you become self-aware. Otherwise bakhona labo le abathi nami bakana 6 months uthi uyachecka hawu yakuba mfana ha ngamalo mfuna ka serious, noma lo bamale ukuthi lo bamale nje ukuthi unetimoto netindlu walo kule indlu sasengeke ngize ngicontrola lo muntu ngasi mnebuka ukuthi awuphila kahle lokulibala ikona anonymous please. Ikhona anonymous, mfundisi. Ufuna umfundzele? Ngicela ukufundzela ngiyicombine nanayi yami. Okay, khona ngakho uma questions. Phela this is a personal matter. Nayi monopoly nayi. Ngithinta le ndzaba le. Okay, sure. Twe. Ithi ke lena, how do you deal with an inconsistent father? Can I combine it with this question? Let's see, what are some misconceptions about what a good father looks like? I think ubekisile ngokuthi we need to forgive our fathers. Some of them didn't know better. So, or sometimes me, sibukele TV, sibone like the fathers, they taking their fathers on daddy daughter dates. And then I think sometimes we need to contextualize it to our Swazi culture. So what misconception can we take maybe from a mass media and all of that about what a good father actually looks like? And then see how to deal with an inconsistent father. Le yesibili ithi, what are some misconceptions about what a good father looks like? Oh. Isho nginika one ngeke ngine leya yakubaba la. One thing lebe ngikhuluma nabo namajita at some point kuthi uma sithi sine kubo babe, take your children out and just spend time with them. Mina, I plan every year I've got an annual holiday with the kids and their mother out of the country. I budget for cala ngaJanuary. Ngicela kulungisa ngibeke imali ngibeke imali ngibeke imali ngoba ngiyabathi ngento abangithi bafuna kuye eGeneva, so ngiyabeka ngihlola ukuthi ngifuna kuya lo nyaka bafana basho ukuthi hayi sifuna kuya eNew York. Yabo, ngiyacala ngiyalungisa nangabe ngibona singeke ngifike eNew York ngiyabatshela ukuthi hayi bafana singeke sifike eNew York, le mali yadla mina ineli singayaphi ingxenye basho ke yabo siyeke la sengimathe ngirihambe si la siye bese Abu Dhabi. So I raise money myself. I prepare for the holidays, but kungenteka ukuthi babe unemali ke KFC. Go out to KFC with the kids. You don't have to go to Abu Dhabi. You don't have money to go there, but inkinga abantu abafana bajabulela ukuthi kube kude kanti bafana bajabulela ukuthi babe nawe. So those are the misconceptions lokuthi fanele sibe njenge Nollywood ne Bollywood ne Hollywood. Khohlwa, ngeke sikhone kufika lapho asente lesikhona kuwenda. So in my house, one other deficiency lengihlale ngiyibona, oh, no ngasho deficiency angithi, one other strength that we have actually is that when you speak to the boys batshela ukuthi okay guys, we'll cut down bese nama date nebafana bami every twice a month. Ngahola ukuthi hayi when you holile kushaya mhla 19 bavele babhale, "Dad, where are we going this weekend?" Ngithi kude, But why are we not going?" Ngithi hayi baweni bafana besekhaya batshe ngesleep ukuthi hey kwene tibhoki la sikhona ukuhamba. Okay, we can cut it down to one. When can we go to Mugg & Bean? Maze ke Mugg & Bean noma kuya eSpur. So I take them ngifike ngihlale badlale angidlali nabo ngoba ngeke ngibone angineli lo mchuphu lo yabona. So lokhu singikhona la roundini odi ice cream badlala nabangani babo babehla beyinyuka siyabuya bajabulile babuye balala besidlala. Endlini kune-trampoline, angidlala i-trampoline ngoba angijokotisa, but ibhola siyadlala ibhola, kune-hoop, udlala i-basketball, siyadlala. Ngiyathi basketball, but I play with them. That's quality time. So lama misconception ukuthi kufuna kube nemali, a-ana kahleni bongozi na basenza injalo. Ngiyawalka, walka ngwalka 10 kilometers a day for 3 days a week. Nabasi sifuna ukujoyina ku-walk at 5, bafuna ukubuyela ekhaya. Ngifuna ngathi leyo walk leyo, I've lost 5K, but because we are walking together, we go back home. Nginesithombe nje lapha ngizinganifakela abo sekathi wasafuna itaxi. Wafuna share imoto yemngane wami yomthatha. Ngasi noba kube ngeke ngihambe ngedwa, ngimathi lo babe lo. I can't go with the stranger. Wafuna ngigibele ngihambe naye ekhaya, but it's quality time. We spend time together. So no misconception, you don't have to have a lot of money. You just need to have time. Lokuye we could be playing games at the house. We play, we've got board games, we've got, even though umncane uyadliwa khale, but siyadlala simuhle. Atofuza kuyadliwana emhlabeni. Okay, ngingakhuluma leyo shona. But kuleya inconsistent father, ngifuna kubuyele emuva, maybe ngi-add something ngoba ngiyibhalile idolo. I actually wrote a lot of points ngoba bengathi itabuya. Lolo uye ngushido earlier. But ngifuna ukuqala ngana number 3. Ngifuna ukuthi ngithi set boundaries without bitterness. Set boundaries without bitterness. You may need to limit my expectations. Number 2, say no to toxic cycles. Him showing up only when he needs something. Ngoba bayabeda ngoba khona lapha kufunako. Decide what you are willing and not willing to tolerate. And now so ungangathi. Umlomdzala uyatsheleka. Uthi yathi lokhu akungijabulisa, kungiphathi kahle njengemntwana wakho. Uyena na child agcina sekabhekisana. Baba wakhe intombi leshisa bheke. Wala lo makwakhe. But makwakhe wakhohlwa ukuthi bona nalomfana bathi hayi banje mfundisi bebanje nalomfana wakhe. So make kulokukwata kwakhe mawutawushiyoshona kulokukwata kwakhe make agcine seka demonize lo babe embi kwalomfana. Baba wakho vele ikwahla, uyakwahla, ulibe ntobatana, kwasha wacima vele, kwasha wacima. Uyabona umntwana kani yena akathathi igameko tababa wakhe, akawathi nalama girlfriends. So wangakhoni ukukhuluma amcoverishe lo babe. Why is covering the emotions of the child? Ngiyabona because le nto yebantwana ayisiyo i-expose, sifuna kuma-expose kuzonda. No, you are actually killing your child when you do that. So what we do is we ask bantu ukuthi nawe nangabe babe mnike le thambo, le room ukuthi nakathembisile ukuthi utawufika. Ah, nakakutshele umtshele ukuthi, "Daddy, if ungakukhona ngoba ngeke busy, please tell me at least 2 days before." But ke nine ngalokuthi niyabesaba labo yihlo, anibatsheli lokho. Bese kokugcina lokunye bese ngivele ngikhulumile ngakho, bengikhulumile ngokuthi naye he doesn't know any better. Angithi sivumelene ngalokho? Lo munye wenta amabomu ngithi lo munye wenta amabomu ngoba uye abantu ukuthi nawe utale balakudonsa likhala ngilabantwana, bese nawe uyayekela naye kanakade ukuthi uthi basa ngesakhe. So we need to then ask ourselves, nangabe are inconsistent, the first thing lesisebenzayo ka psychology sithi acknowledge the pain and the confusion. Ngivisa buhlungu ukuthi babe akasi available. Kulona nje lo ngikhuluma ngaye, lo mfana wagcina ubaba amthembise ukuthi hamba naye, bamikise kubukuphi, wapakisha, wahlala, wangafiki umbhemi, waba siyamshaya angangeni licingo. Makwakho bese simkhuthile, sathi kuye ungasho ukuthi uyabona ukuthi ngikutshelile. Sathi just bring the child into the house and say, "I'm sorry, my boy, babakho for sure ubusy." Kwazuba yena wathi ubusy ngale ntombazana lemganile, wathetha, wakhahlela tituwe, wakhala, wagcika phasi. Bakwakhe then was able to come down ukuthi, "Ah, this is the very same thing I was trying to show you, but you still he still is your father." Yabona, baba wakhe was responsible for breaking the bond, not lo make, even though kwaqala yena lo make. Siyamsola, but ke sibuye nganeno simsola. Kulukhuni mfundisi sometimes lokubatshela because nabo bayathembisa, lo uyathembisa mbamba noma sombuda ukuthi tell me 2 days prior, athembise until the last moment. Asola bangidi. Bese uvala ucingo. Baye bathi leave room for disappointment. Kubuhlungu kona. We say leave room for disappointment, kubuhlungu because thina sesibadala. Yabona la abancane laba bo 2 years namthu bo 5 6. I know it takes its toll, bakhala baze kube inyakanyaka. But thina senitfotsile, niyabuka nje ukuthi hawu, thathi bona. Yabona, but laba abancane kakhulu kuba it's a bit difficult for them because kubo it's still developing their morals. Uyabona? When at least you've established a bit of some morality, you can say, maybe there's something that went wrong. And I will ask him when I'm ready, and all of those things. Faka leminye some. How do you deal with a dad that is a womanizer and involves you in his relationships? Doesn't mind even venting about his relationships. Manje I'm tempted to say something, but lead us not to temptation, but deliver us from all evil. Thank you, Jesus. Uyathi ukuthi maybe angiqale ngalokuthi even the very reason why manje kuhluba lo mntwana akasitsheli ukuthi ungu-womanizer lo babe ushadile nama kwakhe noma nje ngu-womanizer nje, uba naba angabe nje a street smart nje vele anganamuntu wakhe. It's their behavior lo babe, but ufuna ukukhumbule ukuthi it's also a cry for help from the man, these behaviors, bazalwane. Kufana nase ukuthi awatimileli, they don't just show up. When someone does this thing of multiple partners, it's a seed that was planted in their system. It's just now exhibiting itself into a behavior. So when lo involved sometimes because you also want to be there where your father is. Even though, I mean, we've got a daughter that we serve at church, Baba bakambitile parent. And naye waqala exhibita the same character ababo wakhe. Because that's where we meet with my dad. I would meet, and then eventually she started drinking also, and then pregnancy, then things then follow. They follow because you are intoxicated now. Now you're in a bar because your dad, where I meet my dad is in a bar. Then you get hooked. But the point lengifuna kulinda ukuthi asingamlahli lo babe lo womanizer. But ngalokuthi wena somdzala, you can be able to delink from participating in this promiscuity or different relationships by just telling the lo mdzala ukuthi you are not going to be involved, especially because you are a child of God. Yabona? You're not going to be involved. Avele abone lokuthi ngoba lokho kungamenta abenza sanguluke ukuthi i-judgment uyithola kuwe njengemntwana wakho. You are trying to show them the right path to follow. And when he is right, he will come back to you and thank you for it. How do you deal with a Mfundisi, dad? ngibambise manje wapha ukuthi ngibambise nje. Uphendule lokunye nawo, into osifuna ukuhamba ngeke ngiqala uhambe ngingacethi la. Ubuya. Lo baba utongilahla. Okay, qhubeka. Dealing with a dad who treats you differently from other siblings because you are from different mothers. The same dad wants to benefit from you but doesn't help in any way. Makungu. Nasengolothi ngalisitha. Okay, this one is not too complex. I always say it needs communication. Some of these things need to be communicated. Bengifundza Joseph the other day. Ngihleka ukuthi Joseph wathi why is being treated differently, but he didn't treat his brothers differently. He still maintained his brothers. You can read in script. There's nowhere la ukwazi khona ukuthi nje Joseph weva ngathi bona nje bangcolile, bayanuka. Nabalambile bamisa esikhathini, wasimikisa esikhathini, wabalesela kudla. And he would tell them what he was dreaming, which means he had some affinity of some type of relationship with them. But it's only that they were jealous of him. So lena ithi communication. Ikakhulu maybe lo benefits treated differently is nice. Liqiniso phela lingangibukabi. Kumnanzi lokuthiwa differently, it's nice. Kuba nje ngathi wena you are a queen or they are a princess. But the problem is nasa angasayimithi yakhe ibhageni. Or in a negative way, or you are castigated, you are left behind. Mshiye. Sibili. But umshiye somtshelile lokuthi you cannot tolerate this. Because uyathi ukuthi ngiyathi ukuthi nasingathi ngathi mbude usukwentelana. You probably would not be able to handle the response. So rather you go and ask for that when you are ready to receive the response. Ngoba lo munye, for an example, linye ekhaya sakhazi uba treated differently because abe suspecta ukuthi akasiwakhe lo. Ngiyabekisa, angisho ukuthi kushiwo njalo kuwe. But he treated the one differently because up until he then determined ukuthi lo mfana vele wakhe. Vele switcha kanjalo. So le element ye communicator and stating the issues with your parent. I mean, in my 2000, you are able to speak. Talk, be nice and be respectful, but lay the issue, put on the table. And talk about it. Kuze mina ngakhula na make nje uyaxoxa nje. So maybe akafanana nalwakho. But liqiniso lithi angeke into utata ungakade buti ungakabi ne conversation. You will always be assuming ukuthi utreatelana differently wena than other people. There was a hand at the back. You want to say a follow up? Hand at the back. Yes. Hello, sis wami. Same mother, same. Okay, yeah. Okay, lena unfortunately sengicabanga umthetho. But uyangathi mina ngisebenza ngemthetho. Kunemthetho wakangwani kuthiwa i-CPW yawathi Children's Protection and Welfare Act. Anyone who's less than longakafiki 18, actually 21, 18 is the age of consent, but longakafiki 21, the parent has obligation to take care of their children. If you want to escalate it, kune office lapha ka social welfare la ka maintenance. They are very good with their cases to follow up lokho, because from what I'm hearing, it's about your brother, maybe not you. It's about you also. But also ukhulile so ufana amacici lamahle so. Hlala ngam. Alright, yabona usugrand. But the point is lokunye and it could be lokuthi unezizathu lomdzala saka abelele ngalolomunye. Could be ngicabana nabanye ama activists the other day. It could be budget issues, could be doesn't have money, could be other factors over and above the fact that njena is being exclusive. Then it could be also a beef between him and your mother. That will actually be something that's stopping him. But le answer not ayishinji, yabona le ngicale ngayo le conversation. Nawe la ungakhona umnqamla khona umlimite uvale timbombi. Kuyavaleka ngithi. Switch kafika sito ufuna ukuthi hawu babe nami iqala ngacela ngabe base ngishikisha tandla kwangasidakala. Nami sengibambele nginako. Yes, it's a form of discipline. Otherwise, uma ukhuluma ngiloko siye ka welfare, welfare will sort it out. You bring in lawyers, umthetho uthi ufuna kondle abantu bakhe bonke. Funa futhi abantu sesikolweni. Bantu bakhe it's an act ya 2020 2020 2012 man. Mfundisi uletha imithetho. Yebo, umthetho uyasebenza. Hawu ngiyabafaka emthethweni khona ngibafakile the other day ngiyafaka. Ngakhanza bashikisha tandla umntwana wenkosi baphika ukuthi inkosi ngathi ngiyebonini. Uma ulongondli bonkhosi abasebenzi. Lona nje akondli, akondli abantu abakhe. Siyele kuDlamini, samukeli wana ngondli. Vule into yakho ne. Ma, I think ikuphindze kube one of the issues we touched on, see, if you have a father wound, you become very eager to please. So uma abuya, lenhlitiyo iyagcuma ukuthi hawu, Usinangabuya. nangu Nkosi yami, baba wami uyangidinga. And you become so easy to help and kuba lula ukuthi uphindze udisappointeke. Maybe angibethe ngami. Manje ngasasibuka sokuthuvula i-conference yakhe lapha eceleni. Angibekise ngami. Mina njengoba nginitshelile mina ngicale ngaClement eKumbula. Azange mina baba sangilelo solwa khona izinhlo. Ngiyalo uhleli lapha entsabeni. Uhleli ngoba sila siwagona ematshe siyahlala ngithi. Uhleli umntwana enkosi lapha entsabeni. But nasakagula baba wami ne I nganda kuthola ivangeli lathi, "Honor your father and your mother so that your days may be long on earth." I don't care. Angiya ngimikise kudla nakagula, ngimikise esibhedlela, ngihambe ngithenge kudla. Cela ukuthi bamphekile. Na umnike na cash bakathenga tshwala, bengingasamniki cash. Bengithenga lokudla sabapheke. Bamnike le ntshintshi naye sele 50 bamgada awubona siwendani. But because I lamalahle, yabona amalahle mos. Ngakuba sihohla sifubeni. But la bengide khona bengimtshela ngide. So I didn't have an obligation in terms of bese ngihamba ngiyoboleka ngoba bukala ngemali. Anginayo ngiva ngathi ngifuna kumnikeza. But ngabe ngide ngimtshela inkosi kude imali anginamali. Wawusungamtshela ukuthi ngihamba ngiye Uganda ungangishayeli ngoba ngiyaroama le ema charges. Uthi uyalenda nje ungene. Ye kunjani mnethu? Kodwa uthe uyaphi? Ngithi na Nkosi ngoba ngishilo ukuthi ngisemaveni lapha ahleke afa. Hayi ngikuvusela nje mina Nkosi. Awulungele ngwane sitabonana ubuyako. Ngasithola ivangeli lapho. But akumeli lokuthi nani ngakani bancane angawendi lo msebenzi wakhe. Nabe kumehlula siyamthandazela wathi umpostoli Paul singamnikela nakuSathane but asifuni ukwenda ke lokho. Sifuna kumthandazela sihambe nangabe ehlulwa siye emthethweni ikakhulu nangabe ubhutha konje ayiminor. Avele umthetho umthatha simthatha kusasa ekuseni. Siganish sifake emganish. Nawo banedingo siyaganisha sikuthola imali yokondla abantwana. But if you want that enmity between you and your father, that's another problem. Uyafuna sinicabane athi ungibophisile vele. Qhubeka sabi. Kuyosho seng 3 10 11 past 3. Sesiyacetha. Okay, ma'am. Can the presence of a father, of a mother, ever cover up for the absenteeism of a father? No. Sihle sivala abanye bethi. No, the Happy answer is Father's the Day answer to is my no. No. Answer is totally no. So answer is no. The answer is no, but I will tell you why I'm saying no. Bomake bangawadlala ema roles adlalwa bobabe where provision, connection and other things are concerned, but they'll never be fathers. Never. Mina I'm one of them. I'm one of them. Singabawisheli happy Father's Uh-uh. Abasibo father. Mina ngangakwenda ngabhala i-essay mina nge-Mother's Day. Nge-Father's Day ngibhalile mark ngipost ku Facebook. Until I grew up ngathi yathi kunetinto vele langeke abe ngito labengeke abe ngibabe kuto makwami. Uyabona? But abengalidlala lelichaza kwenta konke lekufuna kuntiwe ngibaba. In terms of the things leti physical. But teaching me nangiyolobola nje ngiyakhumbula I wanted my dad to be there. Kuthi kwentiwa njani asekunje. But ngalosi make abe nemajita la wathi la kayalobola wathi ungahlupheka lo muntu usakethi wathi emshadweni wasicela ngithenga isudu wathi ngeke ngide nifuna kuyohlesa ngami ngithengele isudu. Kanti nami ngishayekele ngiyoshada ngathi oh okay sala nesudu yakho. Makwalanza bomalume bangichazela kulobola kwentiwani bangipheletela bo nemajazi so emveni sihamba sawulobola. It doesn't mean that babe sebavala isikhala sababa. Doesn't mean makwavala isikhala sababa wami. It means nje ukuthi wahlakazeka ukuthi yathi thi le vele sifuna kuyathi angisitshela nanguye. Singabe sincenga nalo ongafuni kuda. Vele ugcina sowuthafa. Bungamanga sekagula sekagula sekube sekunedlala bobaba. Utakufuna la ukhona untomsitha. Sekagula. Ufaka. Wena ke nakenda ude. Wena nawuya nje nangabe you have what you need la kakuthingakho mikisa. Do you get healing? If the father is not willing to have a relationship with you, or will you remain broken? Or will you remain broken? Isho njalo esicacile, or will you remain broken? Now, le part yokuqala awuphinde uyishaye ube slow khona ngifuna ukuyiphika la masentensi. Do you get healing if the father is not willing to have a relationship with you? Okay, boza lapho ke. One, ngicela nikhumbule, ngifuna nikhumbule nisaye emakhaya. I-healing ye father wound akusibaba wakho. Never mos. Futhi akusibaba wakho, akusini boyfriend yakho noma husband wakho. Ngeke bakwelaphe labantu. uNkulunkulu ophisa lento leyo. Nguye kuphela futhi. Kude umuthi esibhedlela ngeke uwuthole lophilisa lokho. Kude nema painkillers nangu baka EMS lapha. Kude baka emergency abangakusitanga bakuresuscitate. When it comes to that, it needs to be God who gives the boldness. Futhi uNkulunkulu indlela kenda ngayo uthi angakuphilisa, uthi ungaphi uthi yothu. Abese athi awuhambe uyohlola baba wakho. So uphilile aze ahambe uyohlola time. Ubathe manje athi ena phela kuphila kwakho kupheliswa ngilokuthi kube khona into lotendako kubonakala ukuthi uphilile. So yes, but it's not anyone else that heals you but God that becomes your healer. The second part of the question. No, you won't. You won't. You won't be broken, but you will always remember. Yabona thina sihluke kaNkulunkulu nawo. uNkulunkulu unelwandle lokukhohlwa, thina side. Tokhumbula awalimala khona. But the good thing, it will only be a scar, not a wound. A scar just reminds you you were once hurt. If it's still a wound, then isidinga ukuthi sisekhame. Sikhiphe lo bovu. Umsebenzi wethu ke lo uthi ekhama vele. Awubaleka sibeka livolo lanzanyeni. Sihlabe siphutshude. Sikhiphe lo bovu ukuze kuphume ingadi. Uphume ingazi zayo so grandfather. Tawulunga sikhiphe le plaster sishaye umoya futhi. But ukuthi udliwe yini la? Usho uthi, "Hey mngani wami. Bengizongilandzela lihamba ke lifuna ngenkani. La ngalala la ngishiya nje." So aqala ukukhuluma ngawe uyaphila ke lapho. Sapho. Ngalosidendakalo tini. Yathi mzalwane, ngicela mina nibe nesibindi. Ningiside nako, nibe nesibindi. Yabona ukuthi once we become children of God, God gives us such a boldness in us. Where you feel like there are things you can discuss or confront with your parent, with respect, confront them. Yes. Because healing, lalelani bantu bakwethu, healing goes together with squeezing the pus that is actually giving you trouble. So umuntu uhlala nalesiba nalokopha ungakuvumeli ukuthi kuphume. You will always think to yourself, laba betha counseling ngathi mina mfundisi ngangifuna ukuba bahlala la ekhaya, so wafa yena ngisakhona ukumtshela kanti sengiyafuna lokumtshela. But sekude le opportunity yokumtshela, akasekho lo muntu. So rather, whilst he is still alive, address the issues. Ask questions. Thina sasukela makopho wasifela. Njengoba ngisho ngabona isitifiketi sami ukuthi mina ngicabanga ukuthi ngingi-first born. Ngase ngiyabuka ngathi awu, ngathi ngingi-second born. Mina yonke le minyaka ngathi singi-first born. Ngathi ngisuka ngishaya imoto ngale. Hawu gogo, awungitshele ukuthi ngiwesibili, bani wekuqala? Yabona le ngisho ngakudlala mina. Bani wekuqala? Wavele wathula wangibuka nje. And I realized it's okay. She will have actually responded with the same enthusiasm because ngiyamathi. She didn't. Kwamele wafika aunt. Wathi, "Aunt, naba bangibuta ukuthi babo second born ngoba kwente njani." Wayixoxa aunt kwentekani. Ngeva buhlungu. Kuthi ngithinze intfo lebeyimvisa buhlungu, uyabona, but yangisita lo singiyati nyalo naye kumsitile abengitshela nje ukuthi it healed her because she's now able to speak about it to us. It's a pinpoint to her. So I'm saying to us, yakhani lamatfuba ekukhuluma nalabantu labadzala. Ngibona bandle emva. Sanibonani mzalwane. Hayi man. Ncese mfundisi uyaya kulo muntu omdala uyozama ukuchaza ukuthi nikhulumisele inkinga yenu lele kuhluphakho. Abese yena angakuphendvula athi ngeke ngikhulumise umfana kanjena. Nakathi kanjena usho ukuthini lo sikanjena? Usukhuluma njalo wena. Nakathi kanjena. Chaza lokho ukuthi le ndlela yena i-behavior ngayo ukuthi kudumbana angamtshela kona. And then bese uya kulabanye noma your siblings abatshela ukuthi wena awunanhlonipho, awuhloniphi. Kanti you are trying to ukuthi nawe utohila ku-understanda ukuthi silana sifika njani. Senta njani yini mina lele ngiyentako loyibona ukuthi ayisiko kahle kuze ngibe ngumphana nawe ngiku-understande lokho ukuthi uviewa kanjani lokwenta kwami kwenta kanjani sitokhona lokuchubeka ngoba kuyalimadana uphila. Okay, but thanks for the clarity. And I like how you say it. Kune story lengibhale ngaso lapha kule ncwadi se the persistent widow. Niyasikhumbula eBhayibhelini. Lo wayejaji lingakholwa. Abekusaba bakuza ngumuntu ongakholwa. Lo makuloya kuleli jaji waya, hey. Athi uyavuka jaji ngicela kanzela ngaphandle lo maka. Athi ufuna yini isombululo sale nkinga yakhe. Lasi lijaji lithi lathi yathi nika noma ke mla kayifunako. So it's a combination of two things. Your persistence, yes. Secondly, your respect to your father. Bantu labadzala intfo liba defeat kakhulu ukuthi even though bathi ukuthi bayona sichube sibanike le respect labayifunako. And then be persistent. Obviously angisho ukuthi hamba every weekend, but nje every time umbona lenzaba lekuhluphako uyibeke etafuleni iyagcina ilungile. EmaSwati bese athi cela ke nabo auntie phela. Because in Maswati is extended families. If indzaba itoni kangangoba idzinga a third person in our context, bo auntie uthole auntie hayi lo favor yena. Yabo lo auntie lo hayi labo laba favor yena. Thole auntie lo wade ukuthi afika am address ukuthi yesibani. Lenzaba lo mfana wafa ukuthi ukubuta indzaba ungayiphenduli. Kwente njani? Uyabona? You bring the structure of the extended family, which is what we call in sociology a collectivist society. You bring those people to speak and to discuss lama issues. Na bahana ukukhuluma, uyateka niyahamba, bese niyabuya niyateka niyahamba. Gcina ilungile. Kulomunye umntwana yaze yafika sekatshekile emkhulu, sesimkhamisa ngeliphayiphi. Wabe mkhana asho ukuthi kulandzelele isibani. Wedazani wayisho indzaba wakhala wakhala wakhwehlela wakhwehlela kulowo busuku wahamba emhlabeni. Now usalokhala ukuthi yi bantu kube kwangitshela early ngabe manje ukhona. So unakhala kuba manje wangitshela kuba ngitshela ngabe akafanga kana but avela fele. All I'm saying is wena sisi wami you need to be very persistent and consistent but be respectful. Because iBhayibheli liyasiyala ukuthi asibahloniphe badale bethu. It doesn't matter alisho ukuthi lokondla noma lokukhulumisako isinje hlonipha inhlonipho nyoko. Phela. Sengihlala phansi. Kunalomunye. Mfundisi sesiyavala. I think just words of encouragement to the young men. What I'm noticing from most of the responses ukuthi kulabanye bethu kumbe ingodo vele seyendlula indlela sikhanze sikhuliswa ngaleyo ndlela and likhanze ukuthi kwa Yeah, baba, okay. And some of the solutions, it's about drawing boundaries, it's about prospective father. Nkosi yami. Babe khona somveni but Maye Jesu. Labo badzinga ukuthi bete ku men talk lapho. Balethe men talk kude lengabasitanga. Either men talk noma ku-gentlemen's talk. We've got forums lesitila khona emajaha kuleti ndzaba leti ngaleti. Liqiniso lithi ngeke athi bathi abantu belungu, you can take the horse to the river, but you can't force the horse to drink. So but lesiye sikwente emasontweni njengoba sikhuluma ngamoya ingcwele netishumi, asikhulume ngalokho. Sikufundzise explicitly, clearly from the word of God. Kuze kuthi umfana athi ukuthi kuba indvodza kwentani. Thina sinemfakazi kunabalisa abancamlisa sibahlala kanye kanye. Bashadile namuhla. Hayi munye, hayi incumbi bagcwele kwele live, because when they then realize ukuthi la kwenta kwenta kwentiwa kubo. Kuyasa. Athi hawu, khani lento ngiyenta ngoba ngiphinza le yentiwa esoyebona le cycle iyatiphinza. Simtshele ukuthi wena you are the generation etawukhatha for the rest of your life. Because if you continue to do it, your kids will do it. Bese basiya bathreatenisha. Waqhubeka nje wena bantu bakho nakubo. And what are you going to do about it? So, young men, what you need to understand is where there's an absence of a father figure, find a man. In church, there are men. Bese leyile nginikana mabuza la. Kuthi nabo phela abababone labafana lasontweni ukuthi lo mfana loya une potential, but uyabhayisa. Bamdonse, bambuyise, bamfundise kuba indvodza. We can do this. Siyakwetama onke lamasonto, sihamba onke amasonto ebani sikhuluma ngakho. Nathi sehlule kuleli lethu isonto, but siqhubeke singayekeli, sikuzame. Sibe nama example, sinangu uzibani, nanangu uzibani. Sibacele kube ngibo labafakaza ukuthi hey, mina ngasitakala. We had a session the other day of one of our guys who said raising children as a single father. Wafika wasifundisa seba buhlungu. Nakasiyela ukuthi bamthola njalo abantwana beba bantu abasathandzana kwase kunemntwana kwase kwacima, but nyalo abantwana bahlala naye. Funa sonke nje nakhona nabasebakhala aba benza lokudlala baxoshwa kuyela ngaphandle. Uhlekani wena? Baxosha bazela abantu abamangale ukuthi uphi umfati walo aphe kuziwa nabantwana akanamfati, and we don't want him to marry because of the children. We don't want you to marry because of children. Ngasihlupha kusasa. Yabo. So emajita kufuna avale ziphu lo fasa. Bengikhona amaphoyisa ngalesihlanu le e-correction akuvalwe ubuziphu bekunene. Uma ungakhona kufaka inkanankana ifake ulahle isikhiya. Sidamane sekufuna ivuleke siyofuna bakafaya bayoyivula ke ngoba sekufuna kusetshenzwe. Otherwise oziphu. Ngakho imali iyoshona nini niganga ngami nje. Alibongo ligama lenkosi, but be encouraged. It is possible to live without a father. But it is possible also to live without a father and reconcile with your father. Ungaphinde ungahlali naye still, but iphile ibe healed le nhliziyo yakho. Lesifuna ukuthi sihlale kanye ekhaya, but it's not possible. People make decisions, labanye bahlala kanye bangasathandzani, abasafunani, ungababuyisi ngengane. Bakhona babo wakho abasafunani, but ngeke bese sosaba kuyabadonsa ngengane. You just to allow God to unfold the healing over your life and things will be okay. uNkulunkulu anibusise bazalwane. Lona ngiyabathi vele angangiphiza ngibude lomunye umbudo lapha. Amen.